Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti ateatemuna dohot rohamuna marhitehite Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, Amanami na di banua ginjang, asi roham, topot ma hami na pungu dison. Andorang hupangan hami annon parpadanan na badia i, lehon ma Tondi Parbadia tu ganup hami, asa ditubuhon haporseaon na mangolu di hami, asa pos situtu rohanami di Anakmu Tuhan Jesus Kristus na manghophop hami. Pargogoi ma hami mansoadahon dirinami, asa tarihuthon hami Tuhan Jesus Tuhannami, jala asa ditubuhon haporseaon na mangolu i. Sai taiti rohanami, asa lam malungun hami tu banua ginjang, asa sai masihol hami paimaimahon haroro ni Tuhan Jesus Tuhannami. Amen. Hita angka naung pinarhamaol ni Debata, hita sangkapi nuaeng manganhon parpadanan na badia i. Dibahen i, tatimbang ma jumolo manang na tau hita marulaon na badia, asa unang hona uhum manang ise sian hita on. Ai holan na unduk roha jala na manolsoli rohana ala ni pambahenanna na so ture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupa ni Tuhan Jesus, i do na tau manganhon parpadanan na badia i. Alai angka na dohot marulaon na badia, unang be dioloi sibolis, unang be didatdati mardosa. Tung padao hamu ma rohamuna sian i, tung gotaphon hamu ma posong dohot hate ni roha. Alai paingotingot hamu ma Tuhan Jesus Kristus, naung mate jala naung mulak mangolu humophop hamu, asa tau hamu manganhon parpadanan na badia i. Dibahen i, hita tangkasi ma jolo rohanta be, jala alusi hamu ma sungkunsungkun on, jongjong ma hamu. Na parjolo, diparhatutu roham do ala pardosa ho sian hatutubum, dohot ala ni pangalaosim di patik ni Debata? Molo diparhatutu roham, dok ma: Olo. Na paduahon, na marsak do roham ala dosami, jala dipangido roham naeng malua ho nuaeng sian dosam? Molo songon i roham, dok ma: Olo. Na patoluhon, diparhatutu roham do naung ro Tuhan Jesus Kristus tu tano on panguluhon pardosa. Ibana naung mate dohot mulak mangolu humophop ho, mamorsan jala manesa dosam? Molo songon i diparhatutu roham, dok ma: Olo. Na paopathon, olo do ho manggotaphon sian roham late ni roha dohot posong ni roha? Angkup ni i, olo do ho mardenggan dohot halak na mangarsahi ho? Jala na olo do ho manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham sesaon ni Debata sude dosam? Molo songon i roham, dok ma: Olo. Antong, tapaunduk be ma rohanta, jala tatopoti ma sude dosanta, ihuthon hamu ma tangiang on di bagasan rohamuna be. Ale Tuhan Debata Amanami marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, halak pardosa godang do hami, ai jotjot hualaosi hami patikmu. Tama do hona uhummu hami nuaeng dohot sogot, molo baloshononmu tu hami hombar tu pambahenannami i. Alai, ala ni godang ni asi ni roham, dohot holong ni roham, dohot ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, naung nilehonmu humophop hami, ala ni i umbahen na hum hami mangido tu Ho. Asi ma roham di hami, sai jalo ma hami, sai sesa ma sude dosanami. Jala lehon Tondi Parbadia tu hami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon na hombar tu lomo ni roham, saleleng di tano on dope hami. Amen. Antong, hamu angka na manopoti dosamuna, jala na mauas di asi ni roha ni Debata, sai sahat ma tu hamu na pinaporseaonmuna. Mangasahon hata ni Tuhan Jesus do hudok tu hamu, pos ma rohamuna, nunga sesa saluhut dosamuna, marhitehite goar ni Debata Ama, dohot Anak, dohot Tondi Parbadia. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on pangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Hundul ma hami. Marende ma hita. Antong, tangihon hamu ma tona ni Tuhan Jesus, laho padirihon parpadanan na badia i. Dibuat Tuhan Jesus Kristus do sagusagu bornginna i, uju tarjehe Ibana. Didok ma mauliate, dung i diponggoli ma i, diparlehon ma tu angka siseanna, huhut ma didok: Jalo hamu ma, jala pangan ma, dagingku do i na nilehon tu hamatean humongkop hamu. Bahen hamu ma songon i bahen parningotanmuna di Ahu. Jala dung sun nasida mangan, dibuat ma panginuman i, didok ma mauliate, dung i didok ma tu nasida: Jalo hamu ma, sude hamu manginum sian i. Ia panginuman on, padan na imbaru ma on marhitehite mudarhu, na niusehon humongkop hamu bahen hasesaan ni dosa. Sai bahen hamu ma songon i bahen parningotanmuna di Ahu. Antong ro ma hamu, nunga rade sude, ida jala dai hamu ma denggan basa ni Debata.